Lo que ha ocurrido es una colosal catástrofe militar. Seguiremos hasta el final. Jamás nos rendiremos. Se ha dado aviso. Tenemos que ir a Dunkerque. ¡Preparados a popa! ¿Qué estás haciendo? Ya sabes dónde vamos. ¡A la guerra, George! Puedo ser de utilidad, señor. ¡Uno de los nuestros! ¡Me tiene a tiro! ¡Lo tengo a tiro! ¡Está a punto de zarpar! ¡Vamos! ¡Torpedo! Tienen que enviar más barcos. Cada hora que pasa, nos acorralan más. Han movilizado las embarcaciones civiles. ¿Civiles? Necesitamos destructores. ¿Dónde vamos? A Dunkerque. No podemos volver. Moriríamos. Sois marineros aficionados, no la maldita armada. ¡Deberíais estar en casa! No podemos esconder la cabeza, hijo. Tenemos un trabajo que hacer. ¡De la vuelta! Combatiremos en las playas. Combatiremos en las zonas de desembarco. Jamás nos rendiremos. Jamás nos rendiremos. Jamás nos rendiremos. ¿Dónde demonios está la fuerza aérea? Yo no niego la muerte de Don Quijote, que me hace mucho duelo. Lo que sí niego es tener que soportar a Dulcinea del Toboso ni un minuto más. Mientras vivía tiene un pase, pero ahora... Que bastante he tenido con ser la prometida de un caballero andante, que es un lío tremendo. ¡Pues sí! ¡Eras virgen! Ya lo he dicho. Ni Cervantes se atrevió. Te has ido de este mundo sin desenvainar esa espada. Y es una pena, señor caballero. Porque estoy segura de que te hubiese sentido más feliz, más aliviado. Porque retener tanto instinto no puede ser bueno. Hemos llegado a un acuerdo con unos señores catalanes, educadísimos. Vamos a descubrir que Dulcinea del Toboso es catalana. Hoy aquí canto yo. Canto a mi tierra.